Andorang sian mara na masa di Bontean Ambarita, Kecamatan Simanindo, Kabupaten Samosir, di ari Senin tanggal 30 bulan 1 na salpu, gabe dipaso do angka kapal na naeng borhat manang na naeng ro tu Bontean Ambarita. Hatorangan on dipasahat Amang Rijaya Simarmata, Koordinator Satuan Pelayanan Korsatpel Toba Bontean Ajibata, di ari Selasa tanggal 1 na salpu. Didok nasida, andorang sian mara na masa i dipareso polisi dope kapal Ihan Batak dohot angka parkarejona, asa diboto ala ni aha do boi maponggol parhitean ni kapal i. Hinorhon ni dipaso do nuaeng on pardalanan ni kapal Ihan Batak dohot kapal Kaldera Toba sian Bontean Ajibata tu Bontean Ambarita. Kalau penyeberangan Ajibata Ambarita sekarang kita berhenti beroperasi karena kita menunggu informasi dari kepolisian, karena kapal kita sebagian tempatnya di polis lain, jadi kita tidak bisa meninggalkan dermaga Ambarita apabila tidak ada perintah daripada kepolisian. Di ari na salpu manongnong do sada motor tingki laho morot sian bagas ni kapal Ihan Batak, laos marujung ngolu do sahalak pangisi ni motor i. Sian Samosir, Toba TV mambaritahon.